Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyidir rasul wa la sayyidil habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid muallif hadal kitab al-hajah Dirriyah Khalil wa nakhusu khususan la hadrati Abu Yahya Sayyid Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa ummina Khalifatul Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi aslamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah majelis istighosah Gubuk Bambu Eling Pati rahimakumullah. Melanjutkan kajian kita saking apa ingkang sampun panjenengan lampahi nembih niki wau bacaan Yasin tahlil, melanjutkan bahasan setahun yang lalu. Nggih, sama setahun nggih. 1444 saniki pun 45. Pada bahasan surat Al-Fatihah ya, kita sudah membahas tentang bab tawasul, membahas tentang ta'awud, membaca a'udzubillah. Kemudian kita masuk bahasan tentang Al-Fatihah. Sekedar mengingatkan kembali bahwasannya ruwiya diriwayatkan annahu saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana jalisan ketika sedang duduk-duduk wa ashabuhu beserta sahabatnya kemudian beliau sami'a mendengar dorba dufufin, mendengar suara terbangan cara sak mangke. Lajeng Kanjeng Nabi tanglet, mahada ono apa iki kok rame-rame kok terbangan. Fakila maka dikatakan dukhulul qawafil as-sab'atu ila Makkah. Kata sahabat, oh ini masuknya kafilah dagang 7 kafilah dagang masuk Mekah. Faqala maka Rasulullah berkata fi nafsihi dalam hati kecil beliau, innallaha a'tal kufar malan katsira. Sungguh Allah telah memberikan harta yang banyak kepada orang-orang kafir. Wa kanu ja'ina mundu ayam, dan waktu itu Rasulullah sedang ingkang nate ten Mekah niku dikucilkan niku isolasi pokok dikucilkan ya. Mereka tidak boleh, umat Islam waktu itu di Mekah tidak boleh blonjo ten pasar, mboten pareng dulure sing tasik kafir maringi daharan mboten pareng nggih. Napa namine ngoten niku embargo wis napa lah intine pokoknya dikucilkan ngoten nggih. Pada waktu itu mereka umat Islam jaiin lapar mundu ayamin beberapa hari. Melihat wonten kafilah dagang seperti itu timbul dalam benak Rasulullah. Ini wow, Allah telah memberi orang-orang kafir itu dengan harta yang banyak. Walam yu'tina aklah, tapi kita tidak diberi makanan walau sedikit pun. Maka fanazala Jibril, seketika itu malaikat Jibril turun sambil mengatakan, ya Muhammad innallaha ta'ala yaqul, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah telah menyampaikan walaqad a'tainaka sab'an minal masani. Sungguh kalian orang-orang Islam telah aku beri 7 ayat minal masani, dari ayat-ayat yang terpuji. Maksudnya surat Al-Fatihah. Atas tabdil as-sab'a ayatin bisab'i qawafil. Kata Allah, kerentek Kanjeng Nabi namung sekedar kerentek. Lah iya wong-wong iku kok sugih-sugih wong kafir iku. Awan pirang dina gak mangan napa? Kok boten diparingi walaupun sedikit. Kerentek ngoten tok, langsung
dengan bentuk kasih sayangnya Allah kepada Kanjeng Nabi, maka langsung Kanjeng Nabi ditegur. Lho sampean lak wis dikei 7 ayat dari Al-Fatihah. Apakah kata Allah, saya suruh menyampaikan, kata malaikat Jibril, atas tabdil. Apakah panjenengan purun ngijoli ganti 7 ayat itu dengan 7 kafilah besar, 7 harta yang dibawa oleh kafilah itu. Summa qala, kemudian malaikat Jibril mengatakan lahu kepada Nabi Muhammad, wala tamuddanna, menyampaikan wahyu, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Jangan kamu memperhatikan, jangan kamu memanjangkan pandanganmu, artinya mentelengi, ila ma matta'na, terhadap apapun yang telah aku berikan, ya, kepada mereka orang-orang yang tidak beriman itu zahratal hayatid dunya, sebagai bentuk perhiasan kehidupan di dunia. Ojo terlalu kon deloki. Niki dereng sampai bahasan Gusti Allah mboten negor ojo iri, dereng sampai iri lho nggih. Ojo merhatekno sing tak kekno nang wong kafir iku mau. Ya. Nah ini juga peringatan untuk kita semuanya. Kita setiap hari disuguhi konten-konten niku. Nggih ya. Ini apa Mas? Sing mau mangan-mangan tok apa? Oh, mukbang. Mau ini. Apalagi kalau itu dilakukan oleh orang-orang kafir. Cakei. Biasa mawon, biasa. Karena bagaimanapun yang akan didapatkan oleh orang-orang yang beriman nanti di akhirat lebih besar. Jangan pun apal dalile. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Tanpa duha niku. Allah menyampaikan bahwasannya kehidupan akhirat itu khairun, lebih baik. Laka untukmu minal ula, daripada kehidupan yang pertama, artinya kehidupan dunia. Ten ayat sanes Quran surat An-Nahl. Quran surat An-Nahl ayatnya 40. Quran surat An-Nahl juz 14 ayat 40. Allah SWT berfirman, walladzina hajaru fillahi min ba'di ma dzulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasanah wala ajrul akhirati akbar laukanu ya'lamun. Jelas mereka ayatnya. Kata Allah, orang-orang yang hijrah, orang-orang yang pindah. Hijrah niki maknane pindah. Baik pindah fisik maupun pindah psikis. Iya Mas, fisik sampai psikis ya. Baik pindah awake atau pindah jiwanya. Ya. Ngopo psikis niku ngantang let Gosali lah jurusan psikologi, ilmu jiwa. Bukan harus hijrah itu ndak harus awake. Bisa diartikan hijrah itu awake pindah atau mungkin apa? Kejiwaannya atau mungkin napa nggih? Perpindahan dari satu daerah ke daerah yang lain, dari satu situasi ke situasi lain, dari satu komunitas ke komunitas lain, satu kumpulan, biyen kumpulane gak kena, saiki aku tak kumpul mbek sing kena-kena, niku berarti hijrah jenengan. Ya. Biyen situasiku keadaanku wis ngono, luntang-lantung gak jelas lapo, saiki jelas. Nang gubuk jelas, ya sing diwaca jelas. Mari ngono sing diombe ya jelas, sing dikecapi nggih jelas kabeh niku. Berarti jenengan iki hijrah. Bahasanya ngoten. Kata Allah, orang-orang yang hijrah fillahi. Ketika huruf jarfi yang bermakna dhorof disambungkan ke lafadz Allah, di sini membuang mudhof. Ai fi taatillah.
ai fi syariatillah. Atau bisa juga kata ahli tafsir fi di sini bermakna lam, bermakna taklil, bukan bermakna dzaraf tapi bermakna taklil. Walladzina hajaru fillah ai lillah. Barang siapa, bukan barang siapa nih, orang-orang yang hijrah, yang pindah dengan pengertian itu tadi, pindah tempat, pindah situasi, pindah komunitas, pindah kumpulan, pindah nopo kemawon. Lillah, karena Allah. Mimba dima zulimu, setelah mereka mendapatkan kedoliman, setelah mereka didolimi. Ya, kalau kita bicara asbabun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat, niki menceritakan tentang sahabat-sahabat yang hijrah ke Habasyah, hijrah pertama ke negeri Ethiopia. 80 orang niku, laki-laki dan perempuan. Minhum, di antara mereka ada Sayyidina Bilal, ada Sayyidina Ammar bin Yasir. Oh niku lak tiang-tiang budak-budak, tiang-tiang sing mboten ada. Lho sing tiang ada wonten. Mek ada tok, tapi kan ndak punya kedudukan di Mekah. Tapi untuk menyelamatkan agamanya, untuk menjaga keluarganya, maka ikut hijrah. Sinten? Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman tumut hijrah pertama tumut. Niku pun dados mantune Kanjeng Nabi dengan istrinya Sayyidah Ruqayyah. Hijrah Sayyidina Utsman. Ya. Setelah ditolimi. Kata Allah, lanubawi annahum, wonten lam. Ngantang lare pondok. Lam niku lam penguat, lam taukid. Wonten nun tasdid, sama-sama menguatkan. Lanubawi annahum, kata Allah, sungguh akan aku tempatkan mereka, orang-orang yang hijrah fillah aulillah tadi, fid dunya, di dunia ini hasanah. Akan aku berikan kebaikan. Selama tinggal di dunia, mereka akan aku berikan kebaikan. Hasanah ai, macam-macam nih ahli tafsir mengartikan hasanah di sini bisa tempat yang baik. Setelah pindah ke Habasyah, terus akhirnya mereka mendapatkan tempat yang baik di Madinah. Hasanah ai makanah hasanah, tempat yang baik, artinya Madinah. Ada yang mengartikan kehidupan yang lebih baik. Ada yang mengartikan rezeki yang melimpah. Ada macam-macam nih ahli tafsir. Yang jelas orang-orang yang mau berpindah, sekali lagi berpindah tidak harus fisik. Seumpami lho nggih, seumpami ya napa Gus ten kampung kula mboten wonten pengaosan. Ndak ada kegiatan sosial, kegiatan keagamaan mboten wonten, kegiatan sosial mboten wonten. 17 Agustus niku lho mboten wonten barian. Mboten wonten lomba, mboten wonten. Sing ono masang gendera tok. Seumpami lho ya, mungkin karena hubungan dengan tetangga ndak ada. Dek ndi Mas, Dek Malang, Dek ndi contone ini. PBI seumpama, ya, seumpama di PBI moro-moro nganggur-nganggur, moro-moro Cak Sam Cak Sam sampean gelem aku dhewe omah nganggur dek kono, sampean ngene tok. Sampean nggih, syaratnya aja didol, tapi suratnya tak kira sampean. Ono mobil luru BPKB-ne tak kira sampean, aja didol, genono gawin seumpami. Amin, ngoten tok mawon Cak Sam karek ngamini tok kok bingung jenengan. Seumpami. Tempe kok mboten wonten, ya apa iki kano ngaji. Seumpami, kano tahlilan, kano tibaan. Nanten niku nggih niku acara kerja bakti gak ono lah ya apa wong sugih-sugih kabeh nek kene. Maka Cak Sam wis lek malam Senin ono kegiatan gobok insyaallah, lek gurung kiamat ngono gak buyar insyaallah wis tak budal wis. Maka ketika malam Senin Cak Sam melakukan hijrah. Hijrah kegiatan. Ngaten lho nggih. Mboten terus bawarange kabeh dipindahi gonang kacu kabeh mboten. Bukan hijrah fisik, maksudnya semua barang-barang dibawa mboten. Ya. Itu tadi kata Allah, di kehidupan dunia akan kuberikan hasanah, kebaikan untuknya. Wala ajrul akhirati akbar. Dan lamnya juga lam taukid. Ya. Sing ngajeng niku wis dikei double penguat. Sing wingking sik diperkuat malih kali Gusti Allah. Wala ajrul akhirati, dan sungguh balasan ganjaran akhirat akbar, lebih besar. Sedaya
kehidupan akhirat itu lebih besar. Ya. Allah Subhanahu wa taala menyiapkan 100 rahmatnya. Satu rahmat diturunkan ke dunia. Mulai Nabi Adam turun, rahmatnya Allah ikut diturunkan bareng Nabi Adam. Rahmat itu kasih sayangnya Gusti Allah. Dibagi tiang sak moten kathahé sampai kiamat. Niki namung setunggal niki. Sinten donya niki bentuk rahmati Gusti Allah namung setunggal. Sing 99 disimpen benjing damel ten surgane Gusti Allah. Kan saged bayangaken piyambak. Nggih. Sampai sing ten donya niki Allah kita kenal sebagai Tuhan yang Arhamur Rahimin. Paling welas, paling saaken nemen mboten wonten sing saged ngalahaken saakene Gusti Allah. Nggih. Lho sing paling saaken di dunya iki ibu nang anak. Oh Gusti Allah ngalah-ngalahi saakene ibu ten anak. Nggih, mek disebut Arhamur Rahimin. Nemen Gusti Allah. Nggih. Itu tapi baru satu rahmatnya. Padahal Allah mengatakan dalam Al-Qur'an wa rahmati wasi'at kullasyai. Rahmatku, kasih sayangku, seakanku itu meliputi, menguasai segala sesuatu. Tapi nyun sewu, niku tasik setunggal lho. Sindunya tasik setunggal. Tasik wonten sisa ten akhirat niku 99 rahmatnya Allah. Ya. Dalam banyak hal. Ngapunten. Contoh nggih ten bahasan yang ada diserahkan di dunia, ada serahkan di akhirat. Contoh napa nggih? Apa Mas? Ten bab donga. Allah SWT berfirman ud'uni astajib lakum. Kan ningali ayate niku mboten wonten embel-embele. Mboten wonten syarate, mboten wonten dipisah kata apa. Langsung ud'uni njaluka kabeh nang aku, astajib tak kei kon. Ya. Bagian ngekei bagianku. Kon bagian jaluk, aku bagian ngekei. Bahasa di Gusti Allah ngoten. Ud'uni njaluk kabeh, aku sing bagian ngekei. Dalam bab ini diterangkan dalam satu hadis ijabatud doa, terkabulkannya doa itu 1 dari 4 kata Rasulullah. Imma ada kalanya dikabulkan di dunia seperti permintaan. Nyuwune nopo diparingi persis dengan yang diminta. Nggih. Napa Cak Bas? Nyuwun napa Cak Bas? Seumpami lho nggih. Ya Allah, napa Cak Bas ndonga napa jenengan. Ya Allah, luwe Gusti. Weci Gusti, nggih teko weci. Nggih. Kalau nate cerita panjenengan kula nate ngoten niku sepindah hasil. Nggih. Padahal cara adab donga ngoten doa saya itu bukan doa yang beradab. Karena termasuk adab dari doa itu kita disuruh minta dengan tadarruan, dengan melas, wa khufyah, dengan suara yang pelan. Terus mboten dikte. Urusan donga niku sampun dikte Gusti Allah. Lek dikte niku berarti dia tetap diparingi tapi ngene iku bahasane kurang beradab ya, kurang beradab, kurang sopan. Kula nate Pak ndonga niku kurang beradab. Tapi diparingi kali Gusti Allah. Masuk kategori yang nomor 1 tadi. Persis seperti yang diminta. Kula nyuwun tumbasaken sepeda Buya kelas 1 SMA. Tahun 97 kirang langkung. Nyuwun tumbasaken sepeda Buya kali Buya. Gak apa-apa le. Anu ya, ojo luweh. Golek nang rombengan ae, golek nang comboran. Nang soleh kon golekno. Cak Soleh almarhum. Ya. Pokoknya ojo luweh teko 50.000. Waktu niku Buya ngerokok. Lho, dekku mek ono 50.000 le. Siki gawe tuku sepedamu wis. Kapan sih balik nang pondok? Waktu mondok teng Kediri. Nggih. Ku ya apa nggawane? Nggih, lek wangsul kula nite sepur Bu ya. Kula mlebeten sepur ngoten. Biyen kan oleh nggo sepeda te sepur nek sambungan niku. Ya wis, golek wis. Ojo
anu aja luwih teko 50.000 duwe Buya mek 50.000. Nggih Bu ya. Nang Cak Soleh. Cak Soleh, golekno sepeda. Apa Mas? Federal apa jengki apa? Aku bikin sepeda balap Cak Soleh. Ya golekno, golek Mas. Iki apik Mas. Anu Jepang iki asli iki. Ngene. Cuman gawe sik jajal keliling. Pindah-pindah gigine. Enak Mas. Piro Mas jare oke. Jaluke swidak 5, gak cukup Cak Soleh, duwe Buya mek 50.000. Liyane Cak Soleh, pados malih. Iki ono murah 30.000 iki. Sepeda balap waktu niku 97 berarti kan kurang krisis Mas ya. 97. Nggih kula kelas tunggal SMA kok. Nggih. Ono 30.000 tapi iki leren ngene leren. Waduh, mbandani ya Soleh. Liyane. Pokok mboten nemu. Hanya singkat cerita saya pulang kali Umi tangleti salat zuhur. Dereng Mi. Salat zuhur sik sepeda ya apa? Dereng kepanggih kula pun pesen ten Cak Soleh. Ya wis ndang salat zuhur terus salat hajat njaluk li nang Gusti Allah. Pean wis usaha dohir saiki karek usaha batin. Ya, wis golek wis takok wis saiki njaluke sing gurung. Salat hajat ndonga. Salat hajat niku yo napa Mi? Ya salat 2 rakaat usolli sunnatal hajat rakaatain lillahi taala. Mari ngono, mari salat. Ya apa pen karep apa? Jaluken sampekno nang Gusti Allah. Oh nggih. Oke niku Buya Umi masih tinggal di depan. Rumahnya masih di depan, ten daleme Gus Ali singen. Nggih. Terus di antara rumahnya Gus Ali sama rumahnya Mas Ahmad yang sekarang itu masih jalan menuju Pondok Putri nggih niku. Terus ternginggil wonten panggung ngono Mas. Ya, di atas sebelum masuk gerbang itu ada panggung, itu kamarnya Buya. Saya naik ke atas. Kamarnya Buya, sholat di situ. Salat zuhur, lihat ada Buya, sholat zuhur, sholat hajat. Terus ndonga. Ya Allah, kula mboten saya cerita Gusti, jenengan pun semerap. Karep kula pun semerap. Kondisi saya pingin sepeda niku pun semerap. Jarak pondok ten sekolahan 4 kilo, mari ngono kula kadang lek numpak mikro telat, mboten saya critakan jenengan pun paham. Ya Allah, ngan paringi kula sepeda Gusti, benjing pun badhe balik ten pondok ya Allah, mugi-mugi Cak Soleh angsal sepeda ya Allah. Sepeda balap ya Allah, sing penting regine mboten sampai 50.000, artone bapak kula mek 50.000. Kok aku ngomong ngono Mas. Lek saged pernone biru ya Allah, kula pengin gak ada sepeda biru. Syukur-syukur bane petak ya Allah. Sik tas wa sallallahu alaihi Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah ya. Sik tas mari waladolin amin. Ning lili. Ning isor. Din. Di sare iki salate. Dek dhuwur. Kulo golek Cak Soleh iku lho. Cak Soleh teko. Oh, den. Ya apa Cak Soleh? Entuk Mas, sepedae Mas. Ngono. Langsung tak takoki, piro regane? Sepedae mau entuk 45.000. Terus pentil ngarep mburi tak ganti anyar 1.000-an berarti 47. Ya. Langsung alhamdulillah gak cukup, ndak sampai 50. Ya engko sing 3.000 sampean pek Cak Soleh. Kalau paringi 50.000. Terus pedae tak lebokno Mas ya? Iya lebokno ndek jaba. Delem mlebet balap biru metalik bane putih sedaya. Saestu Pak, langsung syukur. Maksud kalau cerita ngeten iki nyeritakno sing kategori yang pertama. Nggih. Kategori yang pertama, mintanya apa, diberinya persis dengan yang diminta. Tapi jenengan mboten usah enggak ada pikiran, dongane Gusti mandi, mari kita njaluk donga pisan aku mboten. Kula mawon mboten mantun ngarani ngoten. Karena doa dikabulkan secara cepat itu pilihannya 2. Nggih. Siji, tiang niku disenengi Gusti Allah. Nomor kali, tiang niku dibenci kali Gusti Allah nggih saged. Istidraj. Ya, bisa jadi aku malas krungu arek iki lek gandeng dikeki njaluk terus arek iki. Malas aku krungu sore. Keno niku nggih saged. Dados kula mawon mboten mantun ngarani, donga kula niku mustajab, mboten mantun. Mangkane jenengan mboten sang ngarani. Nggih, apa Yahya mboten terus nggih Gus kula pengin tumbas anu Gus ngandungake mboten. Donga dhewe ya. Dhewe karepe. Itu pilihan pertama, doa. Pilihan kedua, sama Allah dikabulkan tapi dengan yang sesuai dengan kondisi kita. Yang sesuai dengan kondisi kita. Saat saya Saifuddin donga, ya Allah,
Kula bendinten kacuk Jalibar ya Allah. Mobil Gusti seumpama. Hah? Mobil nggih elek-elekan nopo lah. Nggih. Alphard koyoke terlalu mboten ten Jalibar sik wonten gronjal-gronjalane dalane nggih Rubicon napa-napa ngoten Gusti seumpamane. Mobil Jeep sing gedhe sing ngono kan bane gedhe ngono. Nggih apa Fortuner napa. Mintanya yang seperti itu. Allah tetap ngasih mobil. Seumpama lho nggih. Kula kadang ten Jalibar beto jamaah, saged beto kata Gusti Rubicon kan gede, Fortuner gede. Tetap diparingi mobil tapi bukan Fortuner, bukan Rubicon. Diparingi pickup kali Gusti Allah. Lek padha ngangkut pickup ya iso. Ya. Kenapa? Karena Allah tahu dengan kondisinya Ustaz Saifuddin. Ya Gusti Allah lho. Din, omamu di jero kampung. Kok sik leren. Ya Mas. Sik ngene terus mlebu iku mobil iso Mas. Sampai ngarepe omah sampean iso mobil. Nah, iku kan. Nek jero kampung sampai gak iso kok lek ngarep omah ini. Iki lek kon takei Rubicon, takei Alphard, iso-iso. Omah anyar gak kanggo gak dituroni, sing dituroni mobile, bendino njogo nek mobil. Jane mboten dicolong wong. Tapi lek pickup, masuk kon tinggal kontake mancep gak ono sing nyolong. Paham Gusti Allah. Nggih. Isi kuwi sing cocok gawe awakmu pickup. Tetap diberi mobilnya sama mobil, ngoten nggih. Tapi apa namanya? Apa Mas? Biasane arek-arek sing njaluk nek guyonane arek-arek ya. Ya Allah, mobil 2 pintu, pickup 2 pintu. Karepe mungkin Ferrari ya buat kayak pickup. Ya itu. Ini kategori kedua, tetap dikabulkan tapi dengan yang Allah Allah lebih tahu mana yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Kategori ketiga, tidak Allah beri apa yang kita minta, tapi diganti dengan perkara lain. Contoh, Abas berangkat nyambut damel, Abas biasanya bendinten angsal pinten ya Abas. Kulo bersih 900 Gus. Semantun damel numpak, damel bensin, damel mangan, bersih 900, nggih. So mama terus Cak Abbas berangkat kerja pagi niku, ya Allah, semoga seperti biasa ya Allah, saya mendapatkan keuntungan bersih 100 hari ini. Udah yang pertama. Ternyata sehari mboten-mboten tiang order. Akhirnya tidak dapat apa-apa. Bahkan mungkin Cak Abbas rugi untuk perjalanan, rugi untuk makan siang, seembu, nopo niku mau telas damel ngoten. Tapi ketika pulang di saat yang sama setas lewat wingkingnya wonten tabrukan. Bawok. Cak pas iki mau lek gak tak gas titik ngono, kira-kira aku ketubruk kira-kira. Titik tok iki arek set ngene ndek buriku pas. Lah iki lek ketubruk saya ngobati. Itu ndak lepas 100.000, 500.000 keturutan. Saya tidak dapat 100.000 tapi saya diganti selamat dari mengeluarkan 500.000. Itu kategori ketiga, Pak. Nggih. Dari terkabulkannya doa. Yang terakhir kata Rasulullah, kategori keempat, Allah tidak mengabulkan sama sekali, walakin tetapi yaddakhiruhu, menyimpannya ya, dan nanti diberikan ketika di akhirat. Oh iki sangune gak akeh iki, ditimbang jombat si akehan eleke timbangi apike. Wis pun aduh neraka rek iki ndelok tanggung jawabe. Kali Gusti Allah, lho aja kuwatir. Ya, aja kuwatir, Cak Sam, aja kuwatir. Sampeyan eling ah. Waktu ndek tanggal sekian, dina Minggu, tanggal sekian ndek gubuk, ya. Jadi ngomong, Cak Sam kok ndek ijen ono mobile sampean balak-balik mulai awal ngaji sampai buyar. Amin. Dungane wis buyar, amine pancet sampai buyar. Eling ah. Nggih Gusti. Tak kei temenanan jalan ijen, mboten Gusti, tetep kula ten buring Gusti. Ya iki jole iki. Tak siapno. Ya. Kata Rasulullah, begitu hamba ini diberikan kategori yang nomor 4, hadis niku. Kata Rasulullah, maka hamba ini mengatakan, ya Allah, seandainya aku tahu kalau doaku engkau simpan dan akan kau berikan di hari akhir ini, maka seandainya aku tahu, maka aku berharap
selama di dunia tidak ada satupun doaku yang kau kabulkan. Lek ngerti bakal koyo ngene lho jatahe. Nggih. Kula kepingin selama di dunia mboten saya dikabulkan. Nggih. Itu kategori keempat. Itu yang menunjukkan kalau kehidupan akhirat itu lebih baik. Dunia sing sesuai kita anggap sae mboten enten napa-napane, Pak. Karena itu hubungannya dengan masalah doa. Jangan pernah berhenti untuk berdoa. Oh, salah wangsul niki kula sampai akan jenengan contone nggih kula nyontohaken kula piyambak. Dalam sehari saya usahakan saya baca doa itu. Kalau bisa habis 5 waktu. Lek boten saya usahakan tetap baca doa walaupun sekali. Cuma doanya saya ulang 3 kali. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah. Ya Allah, berikan rezeki untuk kami untuk bisa ziarah Mekah, Madinah. Allahumma yassir lana. Saya ganti redaksi. Lek kula ngoten, kula gantos. Ya Allah, berikan kemudahan untuk kami ziarah Makkah wal Madinah, bisa ziarah Mekah, Madinah. Kula baleni malih, Allahumma rzuqna sing ngajeng wau. Ya Allah, berikan rezeki kepada kami. Mboten kula tok kali keluarga Gusti, wal jamaah kula sedaya. Endi sing duwe makna sedaya? Lah al nek ngono, al kan makna istighraq, menghabiskan. Jamaah kula ten pundi mawon Gusti? Wal jamaah wa tolabah dan santri saya semua mbon niku tasik ten pondok napa wis boyong wis anu pokok niku tasik santri. Nggih. Kula suwun sepindah ziarah Makkah wal Madinah, bisa ziarah Mekah, Madinah. Sik kula embel-embeli fi kulli sanah ya Allah. Ben taun Gusti mugi-mugi saged. Menisan cara ndonga niku menisan. Tapi kenyataannya kali Gusti Allah sing dituruti go safak ben taun berangkat haji. Sanes kula. Saged dipahami nggih. Tapi saya ndak nyerah. Tetep njaluk Bapak, masa gak dikekno saiki, aku yakin disimpen mbek Gusti Allah. Gak rugi aku donga iku. Palen-paleni ngono. Dan kita ndak usah sekali lagi urusan doa mboten usah nanggung-nanggung, ndak usah isin-isin. Karena bahasanya Allah, ud'uni astajib lakum. Ya tahu diri bolehlah tahu diri. Cuma jangan sampai tahu dirinya kita itu menyebabkan kita minder minta kepada Allah. Kan perhatosaken. Ngan tumut istighosa, tumut majelis kebau bambu pinten tahun sih, Pak. Nggih. Gus Ali, Buya, mungkin ndak maksa kudu ngene, anu sujud sampai benjol kan mboten nate model-model ngoten. Nggih. Ayo salat bengi sampai niru Kanjeng Nabi sampai sikile abu nate ya. Tahu Mas Udin dikongkon ngono. Gus Ali apa mungkin Buya ben, ayo Din latihan Din, salat mbek aku. Kayak Kanjeng Nabi lho salate sampai sikile abu kan enggak pernah. Bahasanya, sak wonten iki tok wis salat. Salat apa paling Mas? Tobat, hajat, nggih. Witir paling ngaten tok. Tasbih. Biasa-biasa amal-amal biasa. Ya. Tapi ketika ndonga ya napa? Ngen perhatosaken. Gus Ali lek pas ndonga ngen perhatosaken. Nggih. Minta salah satunya minta husnul khotimah. Dan sama Gus Ali dirinci loh niku. Nggih ya Mas. Aku gak ngrasani ana wong ngene jero krungu. Ya. Ya. Dalam keadaan sujud, dalam keadaan amar ma'ruf nahi mungkar, dalam keadaan dirinci. Lho niku permintaan yang dhuwur niku. Nggih. Koyo ndake-ndake lincip mboten, sah-sah saja. Karena siapapun kita, tugas kita cuman meminta. Urusan ngekei urusan Gusti Allah. Jenengan mboten napa Pak donga ya Allah, surga firdaus Gusti, teng jejere Kanjeng Nabi Gusti. Mboten napa sah. Menisan njaluk surga sing menisan, sing pol. Maten niku lunggone jejere Kanjeng Nabi genah tambahan niku. Nggih. Mboten napa sah-sah mawon. Lek terus wonten jamaah sampean kelincipen. Malam Senin kadang teko, kadang enggak, seumpami. Maten ngono teko-teko ya sing ngono iku. Tahlilan kayane sing kita ndek jeding, seumpami wae ngaji lho ndek buri mbek kecapan, seumpami lho nggih. Mboten wonten contoh mawon, mboten wonten niki. Nggih.
Atau mungkin biasane bentino nih salate telat-telat, gak ngono salat lamcing, gak wiritan, gak apa langsung ngale. Ya, koyok ngono njaluk firdaus, njaluk jajare Kanjeng Nabi. Lek kula sing ditegur kula jawab, opo? Sing tak jaluk lho Gusti Allah. Kon gak melok duwe kok nglarang. Sakarepe Gusti Allah tidak ngasih syarat. Allah cuma ud'uni. Ya napa? Astajib langsung ayate. Kan syaratnya apa-apa lah kon kok syarat macem-macem. Ya. Ngaku gak jaluk nang keluargamu kok bingung. Ini tak jaluk Gusti Allah. Bebas, Pak, bebas. Ya memang yo kita tahu diri. Cuma bahasane niku wau, jangan napa? Jangan nanggung-nanggung. Ya Allah, surga Gusti masuk emperan mboten napa lu rugi. Rugi jaluk menisan mlebu. Ngoten nggih. Jangan kita terus membatasi Allah karena pemberian Allah tidak terbatas. Bahasanya niku kalau kita membatasi sama dengan kita dikte Gusti Allah. Nah, terus kembali ten bahasan napa niku wau akhirat itu lebih baik. Yang kata Rasulullah tegur oleh Allah niku wau, apakah kamu mau 7 ayat Al-Quran surat Al-Fatihah yang sudah aku berikan kepadamu itu diganti dengan zahrotal hayati dunia, ya, perhiasan suatu yang indah dalam kehidupan dunia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menjawab, ma ana birojulid dunya. Saya bukanlah napa? Pria, saya bukanlah orang dunia. Ya, saya ini bukan ahli dunia. Bal, tapi ana waliyul maula. Saya adalah waliyul maula. Saya ini adalah orang yang dekat dengan al-maula. Sing tak cedheki Gusti Allah. Aku duduk karena urusanku mbek dunya. Maka malaikat Jibril memberikan pemahaman kepada Rasulullah, apapun yang diberikan, ditunjukkan oleh Allah kepada umatnya yang ada dunia ini, kita selaku umat Islam kita patut bersyukur, patut berbangga karena Allah telah menurunkan surat Al-Fatihah kepada kita semuanya. Dan kitab Nasoihud Diniyah, kitab Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau menyetir urusannya dengan surat Al-Fatihah. Al-Fatihatu lima quri'at lahu. Surat Al-Fatihah itu 5, tergantung apapun quri'at yang dibacakan opo lahuma. Tergantung niatnya yang baca. Kalau kita niatnya untuk agar Allah memberikan kemudahan, kita paringi gampang. Ya. Bahasanipun Gusti Allah, ana inda donni abdi bi. Kawulaku nganggep aku ya apa? Ya iku aku. Kan Gusti Allah ngoten. Kita terus bibarokatil Fatihah dengan barokahnya Fatihah. Semoga Al-Fatihah ya diparingi sesuai yang diharapkan. Tapi kalau kita pas wiritan, pas maos Fatihah, dengan pas tahlil, pas maos rotib Fatihah, apa yang di depan, apa yang di belakang, ya. Terus paling yes gak dikei. Nggih mboten dikei. Tergantung dari keyakinan kemantepan kita masing-masing. Niku saking urusanipun Fatihah. Selebihnya masalah faedah ngapunten saestu mboten kula terangaken. Ngapunten. Mulai pertemuan awal faedah bismillah, faedahnya napa? Fatihah ngapunten mboten kula waos sedaya mboten kula terangaken sedaya nggih khawatir terus jenengan buka praktek wonten niki. Ya iki wonten fadilah lek dingenekno ngene lek ngene nggih secara umum mawon, secara umum hadisnya itu tadi Fatihah tergantung dari niatnya yang membaca. Paling tidak iki ngeten. Satu hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Rasulullah SAW bersabda, man ata manzilahu wa qara al-Fatihah wal ikhlas. Barang siapa ketika datang ke rumahnya, pulang maksudnya. Barang siapa ketika mendatangi rumahnya, kemudian membaca Al-Fatihah dan surat Al-Ikhlas. Kalau tidak ada keterangan berapa kali, berarti sekali-sekali. Ya, satu kali. Nafa
maka Allah akan meniadakan min anhu darinya al-faqra ing kefakiran. Napa si fakir niku melarat ngoten mboten mesti melarat. Fakir niku sikap membutuhkan kepada yang lain. Itu fakir. Wonten tiange sugih tapi ngoten ana tanggane nggo apa didelok. Oh, kepingin berarti fakir tiang niku. Dohire sugih tapi ndelok napa-napa kepingin, gampang kepingin niku fakir. Ya, honi kebalikan dari fakir maknanya sugih, bisa diartikan sugih sakniki, tapi juga makna dasarnya honi itu napa? Tidak membutuhkan. Semoge honi ndak butuh ya. Tak pintuku enggak butuh. Wis cukup aku ngene cukup. Merasa cukup niku tiyang sing sugih. Ya. Bahkan bagaimana kalau kita pingin memang kita ini mendapatkan kekayaan. Ya, kalau panjang pingin sugih dalam arti sugih harta benda Gus. Nggih tumut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh manistaghna aghnahullah. Orang yang merasa cukup, orang yang merasa sugih, tidak butuh dengan yang lain, maka Allah akan memberikan cukup. Bahasanya pun ngoten. Jadi mau masuk rumah, baca Fatihah, baca Al-Ikhlas sekali, maka Allah akan menghilangkan al-faqra wa kasura lan akeh apa khairuhu kebaikan orang tersebut. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Dalam hadis lain waqala dan Rasulullah bersabda Fatihatul kitabi wa ayatul kursi la yaqra'uha abdun fi darin fayusibahum dzalikal yauma balaan. Surat Al-Fatihah dan ayat kursi tidak ada seorang pun yang membacanya dalam satu rumah. Niki mboten kudu ketika baru masuk. Pokoknya saged sedina niku griya kita niki nate diwacakno niku. Pernah dibacakan Fatihah dan ayat kursi. Kata Allah, tidak ada rumah yang dibacakan ayat kursi dan Fatihah tadi fayusi bahum. Maka Allah menimpakan zalikal yaum di hari itu, hari ketika dia bacakan itu balaan ing musibah ing cobaan. Tadi cara damel nolak balak niku gampang Pak. Fatihah kali ayat kursi asline. Nggih. Ngapunten untuk menambahkan tambah kuat niki. Oh sayange kali Gus nggih mboten niki wonten hubungane. Terakhir hadis saking riwayat Imam Ad-Dailami an Imran bin Husain. Sayyidina Imran bin Husain khususon ila hadrati Sayyidina Imran bin Husain. Al-Fatihah. Apunten. Napa kok kirim Fatihah barang Gus damel Sayyidina Imran bin Husain, seorang sahabat. Beliau termasuk sahabat yang sabar, Pak. Sabar. Beliau bertahun-tahun sampai akhir hayatnya diberi ujian oleh Allah sakit amben. Kata Imam Syafi'i ngoten, tapi nemen. Sayyidina Imran bin Husain iki sahabat. Dados bendinten niku getin. Oh, ambene sampai metu gede ngono. Tapi beliau sabar. Nah, guru-guru kita ngajarkan, saya ingat waktu ngaji di Darul Mustafa dulu, pokoknya sampean nyinggung jenenge beliau, menyebut nama beliau, ada hadis yang perawinya beliau, maka hendaknya engkau mengirim Fatihah dengan niatan agar engkau diberi kesabaran, diberi kemuliaan seperti kemuliaan yang diberikan Allah kepada beliau. Dan beliau mungkin kita baca lintune buat kirim Fatihah, tapi beliau masya Allah. Ya, Sayyidina Imran bin Husain.
Beliau menyampaikan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami niku wau, sehubungan dengan apa yang kita sampaikan sebelumnya tadi yang terakhir. Qala wa qala lan Rasulullah dawuh fi kitabillahi samanu ayatin lil aini al-fatihatu wa ayatul kursi. Dalam kitabullah, dalam Al-Quran ada 8 ayat lil aini, untuk menghadapi ain. Dalam ilmu tasawuf, ain itu artinya pandangan ndak seneng. Nggih, pandangan benci, pandangan ndak seneng. Kebalikan dari nadroh. Nadroh itu pandangan seneng. Lari-lari biasanya tenten. Ya boleh dikosida iku le. Ala ya Allah binadroh. Ala ya Allah, ya Allah dengan paringi nadroh kula niki. Nadroh itu pandangan seneng, pandangan kasih sayang. Kebalikannya ain. Lah niki kata Rasulullah dalam Al-Quran ada 8 ayat lil aini, untuk menghadapi ain, menolak ain, yaitu Al-Fatihatu, surat Al-Fatihah, wa ayatul kursi. Fatihah 7 ayat, ayat kursi 1 ayat. Ini untuk menghadapi gini. Kalau nopo sih ain niku gampangane lek ten Indonesia iki diarani sawan, Mbak. Sawan niku aslinya ain. Sawan niku. Sawan apa Mas? Sawan ono apa ya Mas? Sawan apa Mas? Sawan manten, sawan apa? Sawan oh. Kadang-kadang kita ke manten kali nggowo napa? Nggowo anake, sik tas duwe anak. Oh, anake lucu, ono wong delok, aku pirang-pirang tahun gak duwe anak, ngono dipamer-pamerno pegel. Maka melihat kita dengan pandangan ndak seneng. Ain itu. Terus mulai mriki kuat. Dengan ainnya orang itu kuat, tapi anak kita yang ndak kuat, anak kita yang kena. Nangis rewel ae. Oh, sawan manten, jukukno kembang manten niku mboten asline. Nggih, mboten. Nggih lek ten Islam mboten kenal sawan. Sawan nggih ain niku asline. Ain niku. Nggih. Banyak ngentang leten Ghazali, sarengane Ghazali singen waktu tentarim nggih kula crita dengan Habib Mahdi. Habib Mahdi. Niki disyuting lho niki. Nggih. Ayub ndutokno Bib temen Habib jenengan diceritakno Ghusuddin nggih bener. Ngentang leten beliau ya, Mbak. Di Embong Arab di sampingnya Langgar Masjid Al-Huda itu ada toko apa itu? Toko karpet ah. Toko karpet terus jejere wonten toko parfum, aroma parfum. Aroma parfum sing ada namanya Habib Mahdi. Ya, Habib Mahdi bangsa napa nggih? Bin Abu Bakar insyaallah, bin Abu Bakar bin Salim. Ketika pernah tentarim kali rombongan Gus Ali niku. Terus saya sempat diajak pados tombo damel niku ain. Ya, Gus aku ono golekno nang Habib sapa sing kok iso ngkei napa lah. Wiritan ta opo sing aku ono masalah aku tak omongno ya, tak omongno. Ya, golek kurang anu ya terjemahno. Cuma aku tak usahno tak ngomong dhewe. Mboten cerita-cerita Habib Mahdi wedal niku. Ngomong kalau nunggoki sebelahnya Masjid Al-Muhdhar wonten Habib sinten niku sanjang ya. Maturne terus dikai solusi. Oh ya, terus cerita, wangsule cerita. Ya. Aku mau ngene Gus. Tadi aku iku bangun omah. Cuma posisine iku ndek pertigaan. Jare wong-wong saiki tusuk sate. Ya. Omah sik tas dadi. Kate tak nggeni, sik tas mlebu kunci. Iku ono ae bendina iku. Kadang lampu pedhot, kadang colokan gak metu listrike. Kadang moro-moro keran bocor, kadang ono anyar gres iki kabeh anyar gres. Cuma bendino iku ono, tadi aku bendino iku nang tuku bangunan ganti opo, benakno opo iku ono, gak mari-mari iso makarek ngegeni iki. Tak laporno nopo niki, Beb. Niki tak Indonesia mungkin nopo feng shui opo anu. Ya ngapa? Iku ain jelas iku ain. Kenapa? Karena rumahmu iku teko ade iku wis ketok. Tusuk sate iki lho, Mas. Ya. Wis ketok. Lah terus yo napa, Beb? Ngene, solusine ngene. Omamu anyar? Nggih, apik omamu. Nggih menurut kula sae, Beb. Ndekeo barang sing elek ndek ngarepe omamu. Sing kira-kira wong delok iku omah iki apik, sayangi iku lho apa sing elek-eleki ndek ngarepe iku. Kayak ono barang iku. Ombo sing umum di Indonesia apa gawekno wis. Nggih, Beb.
Terus ojo lali, kaya omahe wong tarim ngene iki lho, omahe wong tarim, mobile wong tarim. Ojo lali ndek omamu kena tulisan sing gedhe. Tulisan ten surat Al-Kahfi niku, Masya Allah la quwata illa billah atau Masya Allah tabarakallah. Terus ning gedhe. Dadi wong sing duwe iman, wong sing punya pandangan baik kepadamu, sing didelok pertama tulisan iku, sing gedhe tulisane. Jadi ketok teko adohan. Nggih. Tapi wong sing gak duwe iman, wong sing duwe kebencian, wong sing gak delok, gak gelem delok iku, delok barang elek ning ngarep omamu iku. Wah, apik omah iki. Pakere apik cendela. Mak sayang iku lapo sih ono tong sampah pesok-pesok ning ngarepe lawang iku ya opo sih karepe. Jadi waktu itu kata Habib Mati, kula mboten semerap cerita ngoten. Pas wangsul kula dolen ten mriku, gimana Habib ceritanya rumah? Alhamdulillah Gus. Saya turuti itu. Aku mulai, aku joko kaleng kaleng cat, no, sing kaleng seng itu, tak tutuki be aku, sampai pesok-pesok terus tak kei semen, tak cor, tak kei semen, tak kei no wesi kados barbel, tak walik ngisori tak kei ban-ban bekas, cek iso ngadeg ngono tok. Tapi ono iku ono kaleng pesok-pesok ono semene iku mau. Jadi isiku ngono tok. Alhamdulillah marine iku ya mbek tulisan tak gaekno ndek dhuwur. Tak gaekno teko napa gipsum mah. Gipsum mah Mas. Sing tulisan teko semen apa ngene. Tak teko gede ngono masyaallah la quwata illa billah. Alhamdulillah mariku gak ono wis gak ono masalah ndak aku. Ya. Gak ono masalah ya paling lek lampu pedhot ya suwe gak tiga suwe entuk 3 tahun pedhot ya ganti ngono. Biasanya gak ono. Ya itu tadi bahasanya ainnya. Orang yang punya ain nyantol itu mriku. Nyantol mlebune ten barang sing elek niku wau. Mboten kepada rumah secara keseluruhan. Dan kita sama Rasulullah dikasih modal. Iki lho gawe ngadepi ain, kita punya Al-Fatihah dan ayat kursi. Lah lebih baik dalam hal ini kita tidak hanya sekedar melawan, tapi langkah yang baik adalah membentengi diri. Artinya tidak napa wis kedadean baru tak wiritan ayat kursi lho telat pisan. Ya. Artinya sebelum itu kita hendaknya punya pegangan ya, punya benteng dengan Fatihah dan ayat kursi tadi sesuai dengan apa yang kita niatkan. Pun niku salah satu faedah atau fadilah dari surat Al-Fatihah dan ayat kursi juga. Ya, semoga bisa difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah, kita sedaya diparingi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.